Jo don atum, jangthu jo bonailo neke. Jo don atum, jangthu jo bonai, narkol jangthu. Pen harsum ke-er, anke pilo thilu, anke pilo ho, kala jira, anke methi, pa-anlo ladak kedo, anke thengsakso lo, ichu kangjui aphan me-olo lake. Jangthu jo bonai longlo. Ichu kangjui onglo. Non lahai jangthu chi-i, anke lahai thilu hai chivi tama non ichu juijedetlo. Achu si kekom jonglo jo. Achu bonailo, jangthu ikdetlo. Nangtum ta nangchu chingjui un ta jangthu, narkol jangthu namon, laso jangthu pasu de non harsum ke-er jok nangpo, thengsakso arvo, aloe vera, anke pilo methi, kala jira jok nangpo dak. Ichu aphan me-o lake. Lahai aseng ejok ahormu an abang er ingrang ansi rung nangpo. Er ingrang le lang jo. Mo er ingrang tik lang laso ahormu asap er ingrang chet lo jo. Nangtum nangchobonai tha don atum na. Kebonai nang ke 1 ghonta bak pamendet nang he laho jo. Non men u-e lang mati di er ingrang ke la ili la harsum ke-er han ichutun le er ingrang an asystem, sek ingrang asystem an an lo ke la an lo kerung nangpo. Thilu, aloe vera, kala jira, anke pilo ho methi dolo dak, anke anke an jangthu. Itum alom anke an jangthu longledet tahai. Anke an jangthu ave ta chok apot ke. Ja. Lahai chi-i pen, lahai chi, kachi-i pensi ni. Pamu pen neli hem asor keselam ret jangthu neli nangpaklangpo de don atum, nanglangdun iknon. Lata ichu aphan mevitlo. Laso jangthu kenangji lake neli nangpaklangpo. Aloe vera arvo nangpo. Lapen ke jongsi nanglitum nangliphu angpong so, nangliphu angpong keso do pini do pulote hedi, laso jangthu abang ke laso along kepidun nangji, so jangthu along kepidun nangji lake lahai non. Anke an amu jangthu nangpo, nangliphu angpong keso, mante son son dodo mati di, phu angpong sukling, phu thang sukling dodo mati di. Lason jongsi do pulote la anke an amu jangthu ta pajudun nangpo. Anparke non abang ke aju abang ke jok-etlo, amatsi neli nangpaklang ta nana neli bi ho, hor non abang avedetlo. Laso ajangthu jo lahai non jangthu selam. Jo. Neli nangpaklangpo jo lahai non jo jangthu lahenlo. Mevitlo laso jangthu ke. Phuhar ta avelo, lapen ke kopiloma iphu angpong keso pini ni ta avelo. Ichu than, ichu aphan me-olo lata. La Adivasi atum keselam ajangthu atenglo lata. Ahormu ke-use nang ke jo. Theklong lagi di. Aloe vera do nangpo. Kidhar hai narikol? Jo. Narikol jangthu nangpo. Ilitum ajo ke narikol jangthu ke use lote kopilo pangkleng longji lasi hedi. Narikol jangthu tingai nangne. Hanjang amu jangthu tame. Hanjang amu jangthu jo. Lason he ho. Hanjang ajangthu, itum jo hanjang ajangthu si kecho-ong mati di. Hanjang ajangthu pen tame, hanjang ajangthu nangpo. Mate narikol jangthu tame, jat ajangthu tame. Jajangthu tame mane narikol ajangthu pen hanjang jangthu nangji, lason ni si use chot nangji. Jongsi nangliphu angpong aso do pote pen ta nangji lem det nangnak lo. La ingki an amu jangthu pidun chet nangpo. Dung-o nangne asapso pidun nangpo. Aloe vera nangpo. Lapen thilu ne nangpaklang te kana lo, thilu akdet lo de. Neli kepakreng do jo, thilu ta pakreng nangji. Lahenlo. Thilu nangpo, thilu ta kere abang kali. La thilu abang, habit de jo kedo thilu abang hedi. Bang pupu thilu kame, thilu kame pune kopi pune bang nangji tu ason anut anut kenangji do mati di. Habit ajo kedo thilu abang nangji, thilu ta kere kali. Laso thilu koi-i nangpo. Jongsi nanglitum hem machine do, kekoi machine do la use, pine juicer he machine do pote. Lapen koi-i non, koi pen. Laso jangthu along jokdun nangpo. Langdun nolo ladak ke, langdun nangnelo. Jangthu, lapen ke jangthu dung-etlo pote lahai aloe vera heihui ta koi-et non, lepdun nangpo. Kekoi kali de lake, kekoi ke henolo. Yo la theklong te dison lep chen chen nangpo, kelep pangar-o nangpo, jok nangpo. Lapen ke mirapu dak ke avedetlo, chunil atum Bangalore, Bainpali ado ke jangthu along mirapu ta jokdun, hala mirapu lake er le bang pupu le kali ade pupu he. Halaso mirapu ta jokdun nangpo. Midhi nangpo. Lahai jok nangpo midhi. Midhi, anpen ke thilu, aloe vera arvo, lahai jok nangpo, pare laso jangthu pi nangpo. Tehang iphu angpong aso pame han lake. Lahai jongsi use lo pulote iphu angpong keso, iphu har, lahai avelo. Ichumi opo. Ili online along ke-order ahormu. Halake fake, halake real kali, Amazon along tangho, Flipkart along tangho, Meesho along tangho, Limi Road along tangho. Halahai app along pen ili order ahormu, Adivasi sticker si lagai chotnat, ajangthu abang ke real kali, duplicate. Lasi nangtum real jangthu kenang pote ili methang masi chobonai me. Ason ke lahai ili joklote. Nelitum laso video bonai, son jangthu selam video bonai do-olo, apatai do-olo, nanglitum neli account along check damnon theklongpo. Lapen nanglitum follow non, nang follow dunde pulote nanglitum neli first ke post pen nanglitum neli video Facebook along ke-upload pen nanglitum theklong phit phit nangji. Si nang follow dun-iknon lapen nang share dun-iknon, nanglitum kachiniji aphan mate kethekji aphan. Kaheno aphan nelitum keselam kalilo, keme aphansi keselamlo. Lahenlo jo jangthu. Jangthu me vet jo la-ik tha. Lahenlo jangthu ke. Non neli ta lasi kechi-ilo jo, lahenlo. Neli lasi so jangthu si non neli chi-ilo. Ichu ta dingdap-o. Ichu dingdap vet. Neli lasi kechivirlo. Chingtip-et le he neke. Ta neke arosol den mati pinso mati di. Si chingtip-etlo neli ke non abang ke. Si chumi-o lapen phuhar ave. Nanglitum ta lason use non. Lasi laso video nanglitum anuttin ta ili Karbi Anglong asor mate kethekthe kachinine atum dokokji mati di. Lasi kachiniji aphan anuttin ta kachiniji aphan. So video like, comment lapen share ik tha. Bye.